Mano pena paketu azimayi mmapanga ngati simmaganiza. Ndinayamba ndine pakampani pano kukufunsira, kukuonetsera chikondi. Umati ukabweretsa mandasi ako, zitumbuwa zako, ndikamakugula ndimakhala ndikukufunsira, kutenga nambala yako pa WhatsApp kumakufunsira, kumakuwuza ndimakukonda, unandikana. Apano ndi ndizikuona kuti ukumvana ndi Bikwesi, amapanga choncho ero. Trick, undikhululukire, komano ine ndimangokutenga ngati brother wanga. Unditenga bwanji brother wako munthu sine m'bale wako? Munthu amakhala brother wako asali m'bale wako ero. Eyi, ndi pamene ndikunena kuti undikhululukire, Trick, mwina siwe type yanga chabe. Tsono ukanena kuti mwina ine sine type yako, kutanthauza chani? Kodi chimene Bikwese ali nacho chomene ndilibe ndi chani, kupatuka chabwino ndevu ndi besi? Nkhani si besi, nkhani si ndevu, Trick, komano ine I don't like you that way basi. Komatu sibwino choncho. Ndinayamba ndine, nde panopo uzikhala ukumvana ndi Bikwese, ine ndizimva bwanji ero? Ingondimvetsetsa, Trick, pepa chabwino. Ah, sibwino, koma sibwino, sibwino erube. For the sake of God, chabwino, chabwino, chonde, koma ndi chonde, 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 chonde. Hayi, komatu ndinakusowa kale erube. Eyi, komatu ndiye wachedwako tu, Bikwense. Pepa, sweetheart, abwana nandikakamira kwambiri ku ofesi. Mpaka nato ndimafuna ndizinyamuka apapa. Koma unakalakwitsa ndipo ndinakadandaula kwambiri. Kodi mwasintha perfume eti? Mununkhiratu bwino. Ndasinthaditu perfume, ndesu ufuna kuti umve kununkhira kumeneku usiku wonse wa lero. Mphepo iyi ndikakane upita kwanu, nkagona kwanu kumene, ndipo mbagi moto pobwera ku business nachita kutenga zonse zofunikira kuti ndikukagona kwanu basi, ndinakonzekera kwanu. That's why I love you, Elube. Komano masiku ano opeza mwamuna ngati iweyo, okhulupirika, opanda ma blunder, ndi zinthu zosowatu. Watero? Bikwese. Yes, Trick. I nayiwaladitu. Friend unake zamuvuta, afuna apite ndi mkazi kokapanga abortion, kokantayisa mimba. Ndendakumbukira kuti paja last week chibwezi chako chakwache musazija paja unachitayitsaso mimba. Kumene unapita ndikuti kodi kwa safe? Chifukwa ndifuna kuti ndi m'bale wanga munthuyo, ndandifuna kuti mwina akhale za safe. Kumeneko sizinatheka bwinobwino, fanso unadandaule chilichonse. Ndikutiko kodi uko unapita ukantayitsa mimba mkazi uja wakwache Musa uja? Kamati ndani kadaiwala wakwache Musa. Ndeno kundifusira munomo zimenezozo? Eyi, sorry, sorry, basi ndimangoona ngati zabwinobwino, sipachibale pathu sorry, I think disindimayeneka ndifu ishi. Ndipo nde ndimafunanso ndikufunse za ujeni zija za chindoko chinakupweteka, chinakupweteka. Kodi ndiliti? Kodi ndidzana umadandaula cha? Mafuna ndikufunsenso kuti anangokubaya jenta yekha kapena unayuzanso mankhwala ena? Koma I think basi tikambirana akachoka adona. Sorry, sorry. Sinazikonde.